في دقيقة واحدة راح نهضروا على les nouilles instantanées. تبعوا هذا الفيديو. هذا الفيديو كاع شفتوها. شوفوا هنا كاين les acariens، شافوهم بالميكروسكوب. L'équipe كاع les produits كيطولوا، يكون l'humidité وتكون les conditions favorables، كاع يديروا des acariens. Même المخايد ديالكم، حوايجكم، الريدوات في الدار، كاين des acariens. Donc انا ça veut rien dire، possible ال produit هذا ماشي مليح. Donc on peut pas associer، نقولوا باللي les nouilles instantanées فيهم les acariens. لو كان تجيب واش تجيب، aujourd'hui si on va chercher partout on va les trouver les acariens. كاين في les aliments، كاين في المخايد، كاين في الحوايج، partout. Donc هاد la vidéo ça veut pas dire باللي كاع les nouilles instantanées فيهم هادي. كاع les aliments كي نخليوهم ويطولوا راح يديروا هادو les acariens اللي ما يديروا لك والو، نتايا يقدروا لك une allergie et tout ça. Donc هاد la vidéo ما ناخذوهاش بعين الاعتبار. Certes une vidéo اللي توري لك، mais ماشي référence. هذا اول شيء، ما راحش نكومبليكيو بزاف l'existence. Les nouilles instantanées الناس بزاف يحبوهم parce que يعني طريقه la préparation تاعهم سريعة جدا، يعني خفيف ظريف، donc الانسان يربح وقت. لكن sur le plan nutritionnel، donc c'est comme si رانا ناخذو في des pâtes hyper salées، c'est-à-dire راح تدي des pâtes وتزيد لهم بزاف الملح parce que ملحين بزاف. Par rapport à la composition، les adjuvants اللي فيهم، المضافات et tout ça، je crois vu que l'industrie كاع فيها المضافات. دخلوا المضافات، اكتبوهم في جوجل، تلقاو كاع les effets تاعهم. Donc du coup هذا c'est le premier point. وقتاش يكونوا les nouilles يعني عندهم une valeur nutritive مليحة خير؟ لو كان نتايا تبريباريهم وتزيد لهم زعما شوية بيض، نتايا تبريباري زوج حبات بيض، تزيد لهم شوية les légumes من الفوق، راح تقولوا لي نتايا هذه l'objectif تاعهم باش نبريباريو حاجة rapide. لو كان نزيد لهم البيض راح نطولوا شويه، oui c'est ça الهدف منهم، ناكلوهم rapidement، بريباريهم rapidement. لكن sur le plan nutritionnel c'est un produit اللي فيه plus يعني السكر، c'est des pâtes pratiquement hyper salées، c'est pas très compliqué. Donc النصيحة اللي نقولها لكم، الناس بزاف يحبوا les nouilles instantanées، تقدروا تاكلوهم بصح ما تخليوهمش هما الغذاء الاساسي تاعكم، parce que لو كان تكونسوميهم كل يوم كل يوم كل يوم على 12 يقدر يصير لكم des carences، parce que ما فيهمش بزاف يعني les vitamines، les minéraux. Les minéraux فيهم شوية بصح يعني dominé par le sel، le sodium. Donc du coup، تاكلوهم de temps à autre pour se faire plaisir rapidement، il n'y a pas de problème. تاكلوهم كل يوم ماشي مليح بزاف. Donc هنا en grosso modo في la consommation تاع les nouilles instantanées. السلام عليكم.